Öksürüğe iyi gelen bir tarif varmış. Onu yapacağız. Malzemelerimiz soğan ve bal. Bal tabii doğalsa daha iyi olur ama ben marketten aldım. Şimdi bu soğanı böyle tepelerinden kesiyoruz önce. Bir takım sakarlıklar. Normalde bunu mor turpla da yapıyorduk. Ama ben mor turp bulamadım. Zaten bir kere de turp diye pancar almıştım. Çok benziyorlar birbirlerine. Şimdi böyle biraz fazla derin kestim galiba ama ortasını birazcık oyacağız. Bakayım. Oldu. Olduğu kadar. Ah, gözlerim yandı. Evet, bir şu kadar açtık. Yeterli bence. Bunun içerisine bal döküyorum. Evet, bu şekilde mümkünse bir gece bekleyecek, sonrasında kaşıklayıp yiyeceğiz. Dediğim gibi normalde turpla da yapılıyor. Bunu ilk defa deniyorum. Sizin başka önerileriniz varsa, şu öksürüğe çok iyi geliyor dediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlara yazarsanız çok teşekkür ederim. Çünkü biliyorsunuz bu aralar geçmeyen öksürükler var hayatımızda. Pandemiden beri aslında. Gözlerim çok yandı. O yüzden varsa bu kesin iyi geliyor, anında kesiyor dediğiniz bir öneri yorumlara yazarsanız çok sevinirim.